Swazir SLC 500, DH 485 emulator driver. Pez OK isi. Add new. Kan add new, zot fer EMU 501 isi. Pez OK. Station name, zot met enn nom, me mwa mo par defo toultan mo met enn nom. Mo pez OK isi. Ok, nou fini azoute, sa zot finn gagn zot soz, communication driver pou emulator, li station 0, zot trouve running isi, deza korek. Aster nou ouver nou emulator. All program, Rockwell Software, RSLogix Emulate 500. La, pena nanye. Normalman, ki zot bizin fer, zot bizin, avan zot fer isi, zot fer enn nouvo program. Nouvo program lor RSLogix, fer new. Fer mem, mo dir, mo anvi travay lor enn PLC Micrologic 1000 analog virtuel. Ki mo fer, mo swazir Micrologic 1000 analog isi. Mo fer enn program, kan program la pena nanye, pourvi mo compile li. Mo compile li, apre mo save li. Save. Pez yes, isi, dizon mo save li untitled, mo pez yes isi. Yes. Fini compile li, mo close li. Ler lor mo emulate, mo ouver sa file ki mo Untitled. Untitled la, mo open li. Mo donn li station name, mo donn li parey mo ti kre laba. Enn. Sa mo ena enn node ladan, zot trouve ladan mo ena zis enn title. Sinon mo ti kapav ena plizier ankor, de, trwa, kat, li ale. La mo ena enn sel. Li deza korek, mo kapav minimize li isi, swa mo kapav close li. Ler mo rerant lor mo program PLC isi, Micrologic 1000 la, mo al ouver, pe inport, mo kapav ouver untitled la, swa mo kapav fer enn nouvo isi, dizon la mo pou ouver untitled la. Untitled isi, mo dir mo download li. Non, sorry. Untitled, mo bizin fer controller properties. Isi, mo bizin swazir mo communication driver. Node. Zot rapel o komansman, mo ti fer EBDF1, se fizik. Wi. La, mo bizin sanz li. Li nepli EBDF1, li vinn EMU 501. EMU 501. 501. Parey, mo fer who active, mo al cheke si mo ena enn communication node ki lor EMU 501. Li, ok, zot trouve enn lot isi, Micrologic 1000 analog. Isi, mo ena enn lot, sa ki fizik, sa ki virtuel isi. Mo swazir ki virtuel la isi, mo pez OK. Apply. Apply. Ok. La, mo kapav download. Download. Pez OK. Dir yes. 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 La, li lor remote program, ki mo dir, mo fer li vinn lor run, li pe execute, ki mo arive isi. Parey isi, mo kapav fer parey seki mo ti pe fer, mo ena input, output. Mo kapav fer enn ti program sinp, mo kapav go offline isi. Mo fer enn ti program sinp, ki mo dir, mo fer enn, servi enn konparezon, kouma mo ti fer taler la. Mo dir, kan li greater than tel valer laba, mo dir source A, mo ena mo sensor isi, mo input. Input. Dizon, mo servi, olie 4, sa 5, mo servi 4 isi, mo met li lor desimal. La, mo dir li, kan li plis ki 16000 isi, parey, li donn mwa enn output isi. Enn output, bit isi. Dir li 1 isi, 0M, ladan 0, donn mwa. Mo download mo program. Yes. Ok, touzour mo met li lor run isi. Emilater zame pou vinn lor run par limem. Zot bizin dir li vinn lor run la. Ok, la mo voy mo source A, se mo input. Mo dir mo input la, li 0 komansman la. Kan zot get li isi la, zot trouv li lor input isi, li 0. Mo kapav varye li isi. Mo dir li lor 16000, 16. 16000. Li pa pou fer nanye. Mo dir fode li plis ki 16000. 16000. 500. 1. Li donn mwa mo output. Output. Ok, zot kapav fini teste bann program. La, enn sinp zafer, kapav plizier kiksoz zot fini teste. Ok? Enn zafer ki mo ti pe dir mo pou montre zot, zot fini fatige, zot fatige la? Fin. Wi, me mo, ok? Ki nou pou fer? PLC alime isi. Nou vinn isi, nou servi software ki nou pou servi isi, zot trouve Rockwell software, zot trouve RSView 32 isi. RSView 32, sa RSView 32 Works. Pa partou zot gagn sa, zis lor PC la zot gagn sa instale, lor bann leres, li pa instale. Si zot kapav, zot al rod software la, zot seye, zot, li pou parey. Ok, ladan mo fer new parey isi, file new. Demann mwa kot mo pou save mo proze, dizon mo met li SCADA, mo apel li SCADA M. Open. Open. Li pe kree mo proze. Sel isi, ena enn kominikasion. Kouma nou fer interaksion isi ant PLC avek grafik isi? Nou apel tou nou bann input, bann output, se bann tag. Tou sa bann zafer ki ena linformasion, nou ena internal tag avek external tag. Internal tag, se mo ena bann memwar intern lor program la. External tag, se lor PLC. Samem mo al fetch bann linformasion. Samem mo dir mo kapav fetch input, mo kapav fetch output, mo kapav fetch bann memwar lot kote la. Ok, la, mo fer enn ti konfigirasion, mo rant lor sistem, mo bizin swazir channel isi. Dizon si mo fer li lor, mo pe anvi fer pou konekte avek enn PC isi, mo swazir DH485, se enn PLC DH485 isi. Dir mwa primary communication, mo ena de communication, swa emulator, swa reel. Ok, mo fer lor emulator avan. Ok. Ok, isi, mo fini azout li. Se enn node, mo bizin al swazir sa node la isi. Mo donn enn nom pou mo program, mo node isi. Mo apel li SCADA, dizon. Mo kapav met enn lot nom, mo met li SCADA M. Isi, li deza lor DH485, station, la mo bizin swazir sa node la. Mo klik isi. Non, sa les. Mo dir Micrologic 1000. Non, mo kone. Non, kouma sa, la, sa. Ok, mo fini met li, fini konekte avek node la, la. Senp. Close. Ok, laba, ki ladres mo servi? Mo kapav ouver mo, eski mo servi I04, non? Program, untitled. Mo ti ena source A, I04, mo output O00. Mo ena de, sa mo ena enn input avek enn output la. Ki mo fer, mo kapav azout sa isi. Lerla mo vinn lor tag database. Database, dizon, mo ena, mo parey mwa, sa output la, mo dir li apel li pump isi. Enn pump sa. Pump la, ki so format, li digital. Digital. Swa on, swa off. Swa off. Ok, la, li pa enn lor memwar, li lor device. Mo al swazir mo node isi. Mo node ki mo ti kree, se SCADA. Aster mo ladres, li O colon 0 dash 0. Swa mo kapav fer sa, mo kopie sa ladres ki ena isi la. Kopie. Kopie. Non, click and drag pa marse, mo kopie. Li vinn la. Click and drag. Paste. Li mem afer. Ok, mo accept. Accept. Li fini azout li. Aster mo anvi azout enn lot input la. Mo dir la, mo dir li level isi. Level, ok. Mo apel sa level. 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 Sa li analog. Aster mo level, li varye 0 a 32 767. 67. Ok, la, kot mo met li, li vinn isi, I, input. 0, se I. Mo kapav parey, swa si mo copy paste. Mo kopie li isi. Selman li ladres desimal, setadir, sa ladres la isi. Laba, pa interese. Me zot pe trouve. Ok, I04, accept isi. Mo ena de zoler, mo ena de tag. Mo kapav ena plizier ankor, me mo kapav sort. Mo ena de ti zafer senp. Mo fer close isi. Close isi. Aster kot li vinn interesan, mo vinn lor mo parti viziel, mo vinn lor grafik. Grafik, mo fer lor display isi, mo fer new. New. Mo dir, dizon, mo met enn ti desin isi, mo met enn rezervwar isi, reprezant enn rezervwar. SCADA system.